قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, бизин тутгъан оразаларыбызны, этген ибадатларыбызны, къылгъан таравигьлерибизни. Бу Рамазан айны ибадат булан, ораза булан оьтгермеге Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Бугюнгю насигьатыбыз, иншааллагь, болажакъ оразаны гьакъындан. اعلم أن الصوم ثلاثة درجات. Оразаны да, айта, уьч даражасы бардыр. صوم العموم وصوم الخصوص وصوم الخصوص الخصوص. Халкъ, общий халкъны да айта. Бары да халкъны оразасы бардыр, бары да халкъ тутагъан ораза бардыр. Ва бардыр хас адамланы ораза тутагъан кюю, ва дагъы да хасланы да хас болгъанлары бардыр деп айта оразалар. Амма бары да халкъныкин айтсакъ, оразаларын тутагъан о адамлар сакълайдыр деп айта къурсагъын да, авратын да, гьар бир затдан деп айта, ичине гирмекден, ай, шагьватын затын кютмекден сакъланадыр деп айта. Амма хас адамланы оразасын айтсакъ, وهو كف السمع والبصر واللسان واليد والرجل وسائر الجوارح من الآثام. Амма хас адамланы оразасын айтсакъ, олар сакъланадыр къулакъларын да, гёзлерин де, тилин де, къолун да, аякъларын да ва къалгъан санларын да гюнагьлардан да. Амма صوم الخصوص الخصوص, хас адамланы да хас болгъанларын айтсакъ деп айта оразасы, ол адамлар юрегин байлавлу этеди, юрегин ораза тутдурадыр. Дюньядагъы ойланы тайдырып юрекден, о дюньяны ойлашмакълыкъдан, шу затлардан сакъланып ораза тутадыр деп. Аллагьдан къайры затны ойлашмайды. Ай, бу адамланы оразасы олар пайхаммарланы, гертичилени, Аллагьгъа ювукъ болгъан адамланы оразасыдыр. وأما صوم الخصوص, хас адамланы оразасын айтсакъ, هو صوم الصالحين, яхшы адамланы оразасыдыр. Ол да не затдыр? Сакъланмакъ гьар бир санын гюнагь ишлерден, олар да алты затдан тюгюл, алты затдан тамам болады. Биринчиси, غض البصر وكفه عن اتساع في نظر إلى كل ما يذم ويكره. Гёзлерин сакъламакъ гьар бир затгъа къарамакълыкъдан деп айта. Карагьат затлардан, сёгюлген затлардан къарамакълыкъдан гёзюн сакъламакъ. Ва юреги машгъул болагъан затлардан, Аллагьдан къайры башгъа затгъа машгъул этеген гьар бир затгъа къарамакълыкъдан сакъланмакъдыр салигь, яхшы адамланы оразасы, оьзю гёзлерин сакълагъан кюю деп айта. Аллагьны эсгермакълыкъдан, хантав этеген затлардан сакъ болмакъдыр. قال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: النظرة سهم. Ол къарамакълыкъ деп айтагъан зат, сёгюлген затлагъа, карагьат затлагъа, Аллагьдан къайры затгъа элтеген, Аллагьдан юрегин машгъул этеген, Аллагьу Тааланы эсгермакълыкъдан тайдырагъан затлагъа къарамакъ, ол бир окъдур деп айта. مسموم من سهام إبليس لعنة الله. Иблисни окъларындандыр деп айта, агъулангъан. Ким адам шу къойса деп айта, сёгюлген затлагъа къарамакълыкъгъа, карагьат затлагъа къарамакълыкъдан, Аллагь учун, Аллагьдан къоркъуп, Аллагьу Таала шу адамгъа иман берер, алай иманны деп айта, юрегинде иманны татлилигин тапмагъа башлар деп айта. وروى جابر عن أنس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: خمس يفطرن الصائم. Беш зат бардыр деп айта оразаны ачдырагъан затлар. الكذب والغيبة والنميمة واليمين الكاذبة والنظر بالشهوة. Оразаны бузагъан затлар беш бардыр. Бириси ялгъандыр, бириси де адамны артындан сёйлемекликдир, бириси де тилчиликни алып юрюмекдир ва ялгъангъа ант этмекдир, дагъы да шагьват булан къарамакъдыр. Шу затлар оразаны пуч этедир. Оразадан гьеч зат къалмайдыр, ачлыкъдан да, сувсаплыкъдан да къайры. Экинчиси, ол тилин сакъламакъдыр деп айта. Бош сёзден, ялгъан сёйлемекликден, гъыйбат этмекден, тилчиликни юрютмекликден, яман нас сёзлер сёйлемекликден, къатты болмакълыкъдан, эришмекликден ва гёзаманлыкъдан, шу затлардан оьзюн сакъламакъ. Тилин сакъламакъдыр. Ва тилин машгъул этмек بذكر الله تعالى سبحانه وتلاوة القرآن، فهذا صوم اللسان. тилин машгъул этмек Аллагьны эсгермек булан, Къуран охумакъ булан, шудур деп айта оразасы тилни. وقد قال سفيان: الغيبة تفسد الصوم. Гертиден де деп айта, гъибат, адам артындан сёйлемеклик, ол оразаны бузадыр. خصلتان يفسدان الصوم: الغيبة والكذب. Дагъы да эки зат бардыр деп айта бузагъан оразаны: гъибат да, адам артындан сёйлемек де, ялгъан айтмакъ да. وقال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде эсгере, Абу Гьурайратдан эсгереген гьадис: إنما الصوم جنة فيها كان أحدكم صائما فلا يرفث ولا يجهل. Сизин арагъызда биригиз ораза тутгъан буса деп айта, шо адам нас сёзлер де сёйлемесин, билмейген затларын да айтмасын, юрютмесин деп айта. Эгер сени булан давлаша буса бир адам, эрише буса, сёгюше буса деп айта, шо адамгъа сиз айтыгъыз: إني صائم، إني صائم, мен оразаман, мен оразаман, мени къой деп айтып айтыгъыз. وجاء في خبر, дагъы да гьадисде эсгериле, эки къатынгиши Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны заманында болгъандыр эки къатынгиши. Олар экиси де ораза тутгъан болгъандыр. Гюнню ахыры геле турагъан заманда буланы сувсаплыгъы, ачлыгъы бек озду деп айта. Гьатта ачмагъа сюйдю деп айта булар эки де къатынгиши. Гьатта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны янына барды деп айта, изну талап эте туруп, ачма яраймы деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булагъа берди деп айта, берди дей, берди деп айта, эки, бир затны берди деп айта. Стаканны. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан булагъа: «Къусугъуз», — деп айта. Бу къатынгиши: «Биз сав гюн бир зат да ашамагъанбыз, не зат къусайыкъ?» — деп айта. Дагъы да буюргъан заманда: «Къусугъуз», — деп айта, къусду деп айта бириси. Оланы къан гесек де, эт гесек де чыкъды деп айта ичинден. Стаканны яртысы болду деп айта. Экинчиси де къусду деп айта, гьатта экинчиси шулай, экинчиси де шулай къусду деп айта, гьатта стакан толду деп айта. Адамлар ажайып болуп, бек къарап бу болгъан ишге, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу заман айтды дей булагъа: «Булар экиси де гьалал зат булан ораза тутду, — деп айта, — амма оразасын гьарам зат булан ачды», — деп айта. Булар экиси де бир-бирини къырыйына гелип олтуруп, адамланы артындан сёйлей туруп, гъыйбат эте туруп, — деп айта, — оразасын ачды, — деп айта. — Шу ашагъан этлери, шу адамланы этлери, — деп айта, — ашагъан артындан. Аллагьу Таала сакъласын, я Аллагь, бизин шулай оразабызны ачмакъдан. Уьчюнчюсю, ол яхшы адамланы оразалары: كف السمع عن الإصغاء إلى كل مكروه، لأن كل ما حرم قول حرم الإصغاء إليه. Къулакъларын сакъламакъ, деп айта, гьар бир затгъа, карагьат затлагъа тынгламакъгъа, деп айта. Амма гьарам сёзге тынгламакъ, о гьарамдыр, деп айта. О саягъа, деп айта, Аллагьу Таала тенг этди дей. Гьарамгъа тынгламакълыкъ да, гьарамны ашамакълыкъ да бир тенг болду, деп айта, гюнагь. فقال الله تعالى, Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سماعون للكذب أكالون للسحت. Ялгъангъа тынглайгъанлар да, гьарамны алып ашайгъанлар да гюнагьы бирдир, деп айта. فالسكوت على الغيبة حرام. Сени янынга гелип бирев гъыйбат этеген заманда, биревню артындан сёйлейген заманда, шогъар сен де рази болуп тынгласанг олтуруп, шо тынгламакълыкъ гьарамдыр, деп айта. Къуранда Аллагьу Таала айта: إنكم إذا مثلهم. Шо сизге гелип сагъа хабарлайгъан заманда сиз де шогъар рази болуп тынгласагъыз, сиз де гюнагьда бир йимиксиз, деп айта. ولذلك قال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде эсгериле: المغتاب والمستمع شريكان في الإثم. Гъыйбат этеген адам да, адамны артындан сёйлейген адам да ва шогъар тынглайгъан адам да, экиси де бир йимик гюнагь болады. Дёртюнчюсю, ол Аллагьгъа ювукъ болгъан салигь, яхшы адамланы оразасы сакъламакъ, деп айта, гьар бир санын, къолу болуп, аягъы болуп, карагьат затлардан, гюнагьлардан, деп айта. Ва къурсагъын да сакъламакъ, ашайгъан заманда гьараммы экен, гьалалмы экен деп айтып билмейген шекли затлар да къоймакъ, деп айта. Не маънасы бар, деп айта, ораза тутмакъны, эгер адам гьалал булан ашай буса, оразасын ачагъан заманда гьарам булан ача буса, деп айта. Кёбюсю адамлар бар, ораза, намаз чакъырагъан заманда сигаретге чаба ораза ачмагъа. Ай, гьалал затны ачыгъыз, къардаш. Шулай адамны мисалы деп айта, гьалал булан ашама да ашап, гьарам булан ашагъан. Ол алай адамны мисалынадыр деп айта, ораза тутгъан сав гюн. Бир къала, бир уьй тигеген адамны мисалынадыр деп айта. Бир уьйню тигедир, амма бузагъан заманда савлай шагьарны бузагъан адам. Ай, гьалал зат булан оразасын сав гюн тутуп, къыйынлыкъ да гёрюп, ашагъан заманда бир гюнагь иш де этип деп айта, шо савлай шагьарны бузагъан йимик, шо савлай ибадатын бузуп, пуч этип къоя. فإن الطعام الحلال إنما يضر بكثرته لا بنوعه. Таам, гьалал аш деп айта, ол кёп болгъан заманда, артыкъ болгъан заманда зараллы болады. فالصوم لتقليله. Ораза не затдыр, къардаш? Ораза ол ашны аз этмекдир. وتارك الاستكثار مع دوامه خوفا من ضرور. Дарманны кёп этсе де, дарманына зарал этедир деп айта. Шо дарманны кёп этмеклик къоюлагъаны зарал этмесин деп айта. Эгер бир адамны гёрсек деп айта, билсек, агъуну ашайгъан заманны, ашайгъанны айтабыз дей, шо адам авлия адам деп айта. وأما الحرام سم مهلك للدين. Гертиден де ол гьарам агъудур, сени дининги бузагъан деп айта. والحلال دواء. Амма гьалал аш буса, ол сагъа дармандыр деп айта. ينفع قليله ويضر كثيره. Шо дарманны азы пайда бередир, амма кёп болгъан заманда зарал этедир. وقصد الصوم تقليله. Амма оразаны къасты не затдыр? Аз этмек ашны деп айта. وقال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде эсгере: كم من صائم ليس له من صومه إلا جوع والعطش. Нечесе адамлар бардыр ораза тутагъан, оразасындан гьеч зат ёкъдур, ачлыкъдан да, сувсаплыкъдан да. Алимлени кёбюсю бугъар маъна бере туруп айтгъан ашагъан. Дагъы да алимлер бу маънагъа бере бу гьадисге: нечесе адамлар бардыр, гьалал ашдан ачмайлы оразасын, ачагъан заманда оразаны адамланы артындан сёйлеп, гьарам затны этип ачагъанлар деп. Дагъы да алимлер бардыр бу гьадисге маъна береген. Алай адамлардыр, оьзлер ораза тутгъан сав гюнюнде оьзюню чархларын, къаркъараларын, гьар бир санын гюнагьдан сакъламайгъан. Аллагь сакъласын, я Аллагь, оразабызны пуч этип къоймакъдан, оьзюнден ачлыкъдан да, сувсаплыкъдан да къалмайгъан кюйде, гьеч зат къалмайгъан кюйде пуч этегенлерден Аллагь къул этмесин, я Аллагь. Бешинчиси, ол яхшы адамланы оразасы ашны кёп этмесин деп айта, гьалал ашны. Гьатта оьзю ашкъазанын бек тыгъып, толтуруп, оьзюне, къаркъарасына зарал этеген кюйде. Лап бек ачуву чыгъагъан затладыр Аллагьу Тааланы, оьзю бек сюймейген затладыр деп айта Аллагьу Таала. Ашкъазанны гьалал ашдан бек тыгъып, толтуруп, ибадатгъа иелмейген кюйде, ибадатгъа белсенмеген кюйде, ибадатдан эринчек болагъан кюйде шолай бек толтурмакъ деп айта. Нечик пайдаланадыр деп айта алай адам ораза тутгъан, оьзюню Аллагьны душманын сындыргъан, шагьватын бузгъан, сав гюнню узагъына ораза тутуп деп айта. Амма ачагъан заманда сав гюн йиберген затын ашама да ашап, тюрлю-тюрлю ашлардан ашап, дагъы да бек шагьваты гючленеген деп айта. Башгъа гюнлер Рамазан айгъа онгармай, Рамазан айда онгарылагъан кюйде башгъа айлагъа онгарылмай, Рамазан айлагъа онгарыладыр деп айта. Гьатта шу сындыргъан гьаваларын ораза тутмакълыгъы не затдыр къасты деп айта? Ач болмакълыкъ. Ач болуп, гьавасын сындырмакъ, нафсын Аллагьу Тааладан къоркъмакълыкъгъа элтеген этмек деп айта. Амма адам сав гюнюнде ораза да тутуп, ашап, сав, ахшам буса, ахшам болгъан заманда тыгъып, гьайван йимик бек де толтуруп, бирден бек шагьватлар да гючлю болуп, ибадатгъа да иелмейген болгъан заманда не пайдасы бар деп айта ораза тутмакълыкъ. بل من الآداب ألا يكثر النوم بالنهار. Дагъы да шу ораза тутмакъны эдеплериндендир. Сав гюн, ай, гюндюзюнде юхламай турмакъ. Неге тюгюл, ачлыгъын билеген кюйде, сувсаплыгъын билеген кюйде, оьзюню къаркъарасы осал болагъанын англамагъа деп айта. Шу кюйде сыпатламагъа оьзюню юрегине ва даимчилик этмакъда, гечесинде ибадатгъа иелеген кюйде, оьзюню къаркъарасын бираз осал этип, ачлыкъ булан, ачлыгъын, ач болуп, нафсын иелтип, гечелер тагьажжуд намаз къылмагъа, ибадатлар этмеге иелтмакъ деп айта. Шудур дагъы да эдеплеринден оразаны. Шулар бары да боладыр تقليل الطعام, ашны аз этмек булан. Дагъы да алтынчысы, яхшы адамланы оразасы: يكون قلبه بعد الإفطار معلقا مضطربا بين الخوف والرجاء. Адамны юреги байланып болма тарыкъдыр ораза ачагъан заманда къоркъувну да, умутну да арасында. Аллагьу Таала оьзюню этген, тутгъан оразасын, этген ибадатын къабул этип, Аллагьу Таалагъа ювукъ болгъанмы экен? Яда буса Аллагьу Таала шу этген ибадатын къайтарып бетине уруп, Аллагь ачувлангъан кюйде къалдымы экен деп айтып, шу умутну да ва къоркъувну да арасында болма тарыкъдыр. Шу гьалда болма тарыкъдыр бары да ибадатда. Гьар бир ибадатынгда шулай болма тарыкъ. Этген садагъанг болсун, этген яхшылыгъынг болсун, къылгъан таравигьлер, къылгъан, тутгъан оразаларынг, гьар бир яхшы амалынг шу гьалда болма тарыкъ деп айта. Къоркъувну да, умутну да арасында. Билмейбиз, Аллагьу Таала бизин къабул этгенми, этмегенми. Гьасанул Басри бир гезик бир къавумну янындан оьтюп бара эди деп айта. Оьзлер кюлей туруп, токътап кюлейген. Гьасанул Басри булагъа къарап айтды дей: «Гертиден, Аллагьу Таала Рамазан айны бизге бергендир. Биз шу Рамазан айы булан пайдалансын», — деп айтды. Гертиден де, озгъанлар ибадатгъа чалтлыкъ этип, ибадат этген, ораза тутгъанлар ибадатгъа белсенгенлер, олар талайлы болду деп айта. Амма артгъа салгъанлар, олай адамлардыр, алай оьзлер талайсыз болгъан, кютюр болгъан деп айта. Нече де бек ажайып боламан алай адамлагъа, кюлейген, ойнайгъанлагъа, бугюн де деп айта, оьзюнден алда озуп, ибадатгъа белсенип озгъанлар бар тура туруп, булар нечик ойнап бола деп айта. Оьзлер, мисал, кютюр кюйде къала туруп. Аллагь гьакъ учун деп айта, мен, эгер магъа Аллагьу Таала яшыртгъын затланы ачгъан болгъан буса, мен шо яхшылыкъ этеген адамланы да ва яманлыкъ этеген адамланы да шолагъа гёрсетдирер эдим деп айта. Яхшылыкъ этген адамланы яхшылыгъы этген заманда нечик сююнежек эди, яманлыкъ этген адамланы оьзлер шу ойнамакълыгъы, кюлемакълыгъы оьзлеге нечик кютюр бола, талайсыз болажакъ эди. Шону гёрсетмеге деп айта. وعن أحنف بن Къайсдан эсгериле: أنه قيل له: إنك شيخ كبير وإن الصيام يضاعفك. Агьнаф деген уллу шайыхгъа айтды деп айта: «Гьей шайых, сен уллу адам да дюрсен, уллу болгъан адамсан, шу сени ораза тутмакълыгъынг сени къаркъарангны бираз осал эте», — деп айтды. О заманда бу гиши айта: إني أعده للسفر الطويل، والصبر على طاعة الله سبحانه أهون من الصبر على العذاب. Мен бу ибадатымны, бу этеген затымны узакъ сапаргъа этемен деп айта. Узакъ ёлгъа онгараман деп. Амма Аллагьны таатына, Аллагьгъа къуллукъ этмакълыкъгъа сабурлукъ этмакъ бек тынчдыр Аллагьны азабына чыдамакъдан эсе деп айта. Шудур оразаны ичиндеги маъналары. Оьзюню биз билмеге тарыкъ. Билген заманда ибадатгъа адамны элтеген, адамны Аллагьу Таалагъа ювукъ этеген ичдеги маъналары шу оразаны да бар. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, оразаларыбызны Аллагьу Таала къабул этген оразалардан болмагъа. Йылдан йыл етишмеге де Аллагьу Таала насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салатул жаназа.